Maya pagat panapon po kaya kayungan. At yuta na po king tauling aldo ng kaya katamang pamagsadya at nobena king Birhen ng Santo Rosario. Siklod tamo po. Ginuubos ng mawari pong labi ko. Banang agkas ng siwala ko ing makayubong puri mo. O Diyos ko, sumap ka po ka na ako. Mirapal ka, pakausapan mo ko. Pamanisi, itangan po. Ginukong Heso Kristo, Diyos ang pong taong totoo, ipanglinalang mga timbos kako. Uling ikang Diyos ko, mabilog kong puso malsinta kaya ka. At ulining palsintandakan lakwas, kisablang nano, pagbitkilan kong masakit ing pamikasala ko. O wala nanggang kayapan, ninuing may natiling minuri kaya ka, mga pepatula, king pamigagana ka, pamangamano at pamanyapat. Ako po Diyos ko, nung sopan mo ko king malagrasya mo, itatanto kong matibe, king ena ko miyuman mikasala. Layon lisyan kong isakwil, ing sablang makayuli king dapat a emayap. Mga ipagkonpesar ko king ganap akapya dyan, ingay ganaganang sala ko. Manalik kong masakit ginuko, king alananggang pakalulo mo, king uli na amuman, ning maulagahan ang bunga, ning mal apamaylas at pangamate mo king krus. Anti puso kong magbitkil. Pagkala mo pong ilugod ka ako, ing kapatawaran mo, mga naitang grasyang ikabiya ko, at makapanatilang sumuyo kaya ko, ang gaking oras ng kamatayan ko, iyanasa. Panalangin king Aldo, itangan po. O lusok mapamakalulong Birhen, o lakwas malagod na Indo, o kayo mo yumuan a Maria, mapamatula karing malungkot, pagsakdalan ding palpikasala, patulunan ding anak ng Adan, talapamilatan kin Diyos at karing tao, o kananwanan a Maria, daong aginyat sinagip, king nyatong malulumod, king mebigong pangapanyaya ng mityob, o maslag a pinanari ning katahimikan, papayapang masakit king pamisalang ning yatot banwa. Ika ing miyaga king Diyos at karing palpikasalang anak ng Adan. O kalisninisan a patipati, may manita king maningayang panahon, king yatong malugma, ketang pamagdala mo king sanga, nitang malabong a oliba. O mapamakalulong pintakasi, inyang atangalan mo ing kasalanan na ninyato, ampo ing makatibi ng kasiran, amakayan nyo ng pagpa, ning matulid ng bigsikan, ning anak mong Yesus, api kasalanan na. Pisyag mong pepawaga, king tutumot alipan ay Domingo, anak ng ipalalo ning pakalulo mo, itanlunas a panulong ikakayap na. Yapin ing matibe ng kuta, ning kiyakang Santissimo Rosario, ame kapauli king pamibawi ng kinayap, at pangatimawa ning yato, king muanang epaulat, ning makatakot-takot awes. Ipagkala mo po, indong malagod, king uli na mo maniting malablab ming kayusan keka, midod kaya sang dapat, ketang ikarimlanat, ikayaplak, ning miralakdak ng muanin Diyos aginumi. Abawi misang nabangnan, itanlugod at grasya na. Lain miyuman, keng akakasi na, ang pang makibilang karing anak na. At ibalik, karing mapamakalulong takde na. Banong atangisan mi ng masakit, insablaming kasalanan, ame hagising, kimbigsika ng justisya na. Lain mi pok nakiking puso na, ning malugod mong anak. Pangayin tuliran ming nabangnan, itang kakamal-kamalan a bendisyon na. Lumapit ko kini, ikong nuwan a pakamala ng ipako, mga ipayo namang tutonggan.
tanggapan nyo itang kerian at talaga na kaya kayo, iba't naking pangalalang ningyato. Lumapit ko Kenny, nuwan ape pakamal ng induko, at induyo namang yayawsan. Bayong kamtan at nabangnan, itang ligaya, ning kayamayamat at maningaya ng lupa, apong kayumuyumuan apakalulo na, ning puso ng malsinta. Kitang alanggan tula, yanasa. Panalangin king Kasyam Ayaldo. Bapong Maria, bipno ka king grasya, inginun Diyos at tsuke ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, ing bunga ng itchan mo, Iyesus. Iyesus, ape pawagan na kaya ka, ning Arkanghel San Gabriel. Iyesus, ami katawan tao, king kalinis-linisan mong atyan. Iyesus, keting niya tumibait, ameging sulu at lunas ng pikas ngawan. Iyesus, ayari rang mibantog ding Hudyos. Iyesus, ami pabustan karingalang tarus agamat da. Uli na kaya kami. Iyesus, ami namin king kamatayan, uli ning pangayat busmi. Iyesus, asinubling mebye, king pikutkutan. Iyesus, ami guwaging pepaytas banwa. Iyesus, amakaluklok, king wananing Joseph pa. Minutong korona kaya ka, king pangarena mo't prinsesa. Iyesus, ama ni gapo king ipa, banakin nakayanan king kayang ligaya. Iyesus, amutsyamong alang katulad, ing kabilugan na Iyesus, ginumi, yapong daraon mi kaya ka, karing bato ng mininingning, ning maulagamong Santisimo Rosario. Tanggapan mi po, ampot mong sanlaning matibe, ning malusok mong kapalsintan, layon ngat banan mo po, Mariang mapamakalulo, itingayin mi kaya ka. Mga tanggapan, dandaman, ing kaidunan ding puso ming mong kababanlub. Pawakas keting puri na kaya ka ni Anghel, at maulagamong nobena. Santa Maria, dayal malat ning kapakaluluwan, indu na ning Diyos at indumi namang pagsakdalan. Ipanalangin mo kayang makasalanan. Pagkalaman mo kaya sapo ginumi, king grasya at gloria, ngini at king oras ning kamatayan mi, yanasa. King kataymikan sa bilantala ng grasyang balitang nabangnan, kaniting nobena. Bapong Maria, mipnong kaking grasya, ing ginawa tsuke ka, huwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, ing bunga na ningat siyan mi Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banalay espiritu. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganga, yanasa. Bapong Maria, mipnong kaking grasya, ing ginawa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, ing bunga na ningat siyan mi Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banalay espiritu. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganga, yanasa. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ing ginawa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, ing bunga na ningat siyan mi Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banalay espiritu. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganga, yanasa. Panalangin a kawakasan king balang aldo, itangan po. O kakayap-kayapan a Diyos, king uli ning malusok mong pamalsinta king yato, pagkalam me pong ligod kaya kami,
ing bugto ngay anak mo. Banking pamikatawa ng tao, pangamaten at pangasubling mebye, apa ngayon tuliran mi, itang alananggan tula. Ipaniga po mi po, kaya ka ipang mapamakalulo. Ipaintulot mo sa, kekeng may gunam-gunam, karing misteryos ning pangayat busmi, king rosaryo naning kasantusan-tusan a Birhen Maria, asuywan miya sa, king ganap akapalsintan, ampong kababanlub. At nung aumanan minang ugali mi, mga aton tunan daptan, itang alimbawang pepatangal da di Jesus, ilang Maria, kamtan mi naman sa itan lugod at grasyang pengakura, dating kakamal-kamalan na mi indu, lalo na ing kay donon mi, keting Santa Novena. Mga naing masampot a kamatayan, baking magumuri, karing Angeles, karela, mangga king mangga, yanasa. Kagalayan king Reyna ning Santissimo Rosario, ing pakibatang po, balang aldo tong genya ing Rosario ng Maria. Balang Aldo, tunggayan niya yung Rosaryo ng Maria. King mi kakalukong sinta at king pusong mi babaya. Balang Aldo, tunggayan niya yung Rosaryo ng Maria. Ing Trinidad akatasan, tenam ni iti ng Rosal, at inlusok ng kapayan, kinlugod na migluklukan. In Diyos yang patulana, nimpupuri Birhen keka. Balang Aldo, tunggayan niya yung Rosaryo ng Maria. King indiltang Birhen, utang ing mayumong kapalsintan, inya sukat yang daunan, kinlugod anak kababan, ing puring bapong Maria, yang tampat agkastapa. Balang Aldo, tunggayan niya yung Rosaryo ng Maria. Taot Angeles, mamisan gingkas, keting kapurian, dalit neting pitutulan, nin Diyos aginungnuan. King makayamang yumuna, ding demonyos lilisyala. Balang Aldo, tunggayan niya yung Rosaryo ng Maria. Mi katawan niya ing berbo, king atya ng wagas yubo, at keting Rosal, ing ginupe pasakop yat memintu, antining mauyang sinta, inya kete migsunduya. Balang Aldo, tunggayan niya yung Rosaryo ng Maria. Dela nepin nitang Rosal, ing rosang sari kayapan, ating samyunang makamol, abaw ne kabuduan, ibat kita melinisya, king original asala. Balang Aldo, tunggayan niya yung Rosaryo ng Maria. Iting rosas kayamnan, misapokya ketang Rosal, king grasyang ganap kipnuan, panulo king kabiguan, ing rosa ketang samyuna, king Rosal, makiaskeya. Balang Aldo, tunggayan niya yung Rosaryo ng Maria. Ingkin templo mo pigsundo, daon mong rosang masamyo, inatbus ming makitubot, ning ipaketula na po, ibat kita may pawi na, kingain mo itang muana. Balang Aldo, tunggayan niya yung Rosaryo ng Maria. At lukang Aldo, dili, kitang anak mong melili, bayo ita mapalyari, ing sokdat det pisawili, pag nasan mi, ulinita, kaya kaindu, akit miya. Balang Aldo, tunggayan niya yung Rosaryo ng Maria. Iting palsintan mong rosas, king pawas daya ng petak, king nakarya makitulad, karing tao may kakayap, dapat rosas ingaskena, nung king bagsik papawiya. Balang Aldo, tunggayan niya yung Rosaryo ng Maria. Ing may tampaling ng pisngi, ning king kababan mi budnyi, at king batbat mi nga busni, pemut yan rosas wari, iti yan namang lupa na, inyang mamutong Mateya. Balang Aldo, tunggayan niya yung Rosaryo ng Maria. Ketang tinggen ng Bernardo, color rosas a cordero, ding tinda ning indong ginu, rosas lang lusok king banglo, at king ipa penakpana, ing saweltang dapat kaya. Balang Aldo, tunggayan niya yung Rosaryo ng Maria. Biba aurorang masinag, biba Jesus Aldo maslag, maybe at kinsala sinikat, king indong patulang ganap, ding rosas apamutina, patangal no king saluna. Balang Aldo, tunggayan niya yung Rosaryo ng Maria.
Inyang banwaya paitas, pasbula din kayang sugat, makirosas pakabuklat, karing sisising manapat, at ingampu ng induna, yang pekatalatayid da. Balangaldo tunggayan niya ing rosaryo ng Maria. Ing rosas templo ng iral, ning puna ning sablang kalam, karing puso min kayayan, miglupang at apikan yan. Kitang luto ning kulena, ing rosas mayakit ya. Balangaldo tunggayan niya ing rosaryo ng Maria. Banwaya man pin, memutong, kinligayang susun-susun, emit daking kayang ukol, ing tungkol ng pamanampun, at king tao papabal na, ing balang bayang sahop na. Balangaldo tunggayan niya ing rosaryo ng Maria. King mikakalukong sinta, at king pusong mibabaya, Balangaldo tunggayan niya ing rosaryo ng Maria. daon, itangan po, kanunumanan ay indo, kalis ninisa na birhen, maligayang reyna ning yatot banwa, ipakilala mo ginomi, mga ipatangal ing saop mo, karing hanggang magkasusi kingkekang Santissimo Rosario. Reyna ning Santissimo Rosario, panalangin mo kami. Baking mga intulid, magkamit king pingako ning ginutang Heso Kristo. Panalangin, itangan po. O Diyos, ang Panginomi, ampat mo imbugtong mga anak, king pamikatawa ng tao, pangamaten at pangasubling mebye. Panabang na kaya kami ing pekabunga na, ning kiyang mal alasat kamatayan. Yapin intulang alananga. Ipagkalang mo naman wari po kaya kami. Nung api gunang-guna minong masakit, minlaos king puso mi, dating maulagang misteryos ang makapalaman, king kasantu-santusan a rosaryo ni Birhen Maria, ay alimbawan misang daptan, ing kalamnanda, at akamtan mi, ing bunga ng ablas ang makapangako kay kami, kareting maulagang misteryos. Uli ng Jesucristong ginumi, kago mong mabiyemani bala, apo ng Espiritu Santo, mangga king mangga, Yan yan asa. asa. Kinagyunig pa, apo ng anak, apo ng banal na Espiritu. Amen.
Mayap, agad panapon po kay kayungan. Kaniti pong kapag masosyan, king siya nobena ning Birhen Santo Rosario, pakyabe tala king kay katamong panalangin, ding makatuking intensyones. Karing mas sponsors, Lorna Dizon, Meren Lumba, Lorna Dimaon, Arnel and Beth Hipolito, Estelita Vergara. Karing magpasalamat, Celso and Noemi de la Cruz, Jesus San Luis, Domingo Dizon Jr., Iling Kayanan. Para karing mag-birthday, Mia Rain Pumalat, Good Health, Arnel and Beth Hipolito. Para karing kaladwadari, Florentino Jr., Rolando Remedios, Telesforo, Maria, Rufino, Agapito, Bienvenido, Erlinda, Cesar, Mariquita, Emiliano Sr., Valeriana, Jose, Elson, Carlos, Rodrigo. Antimurin po, pakyabi at alaking katamong kapasalamatan, Anita Yossi, Samison, Bel Katigbak, Teresa Lim, Judith Pineda, para kang birthday ng Father Ricarte Macalino, Miguel Paulo Nozawa. Special intention, Jesusa Guzman, successful operation Estela Lagman, speedy recovery Ricardo Bautista, Alma Nogot. Para king board exam, Rosalina Hernandez. Para karing kaladwadari, Domingo Senior, Pelisa Helancio, Benjamin, Lola Josie Rubio, Pilao for the days, Valentin, Gaudencio, Ana, at ding sablang kaladwa, king purgatorio. Makiabe tamo po king dalit apamuklat. Kiligilingin pa po ng anak po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabay kaya kaingan. At keka antimorin, Mayapagat panapon kaya kaingan po. mayapagat panapong puwa mo. At kung dati umpisay pa yung aldo, potang mitipon-tipon tamo king Banal na Misa, ngayon naman po papupusya. Dapat king umpisa, maraptaking ginu at king kapapusan, makanya mo naman yung sukat tang daptan. Nya iti mo naman po yung kikatang pamitipon-tipon, bangga na kanta mo yung mangayip ng dapat na ng Diyos, king patingapon king biyata mo. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, aminan tala pa mo at pagsisyan, yung agawatang kasalanan at tanyaran tapa mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos.
Ikang pasalamatan ming emunano, king pamanaral ng San Pablo, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalolo. Ikang mituturo, king ulagan, ning pamakirandam, king amano ning Diyos, Kristo Pakalulo. Kristo Pakalolo. Ikang sukat pitakutan at pagmumulalan, akararaptanan, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalolo. Ing Diyos sa mayupaing tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. Uy, paming mayupaya, ing degulan ing lugod mo, kaya kami, lalagpos king sablaming kapaninayan at kapagnasan. Patawaran mo sa ing pamagkulang ni, papanatilyan mo kami king kaya kang kapayapan, at ayran mo kaya sana king dalan painturo, king kaligtasan. Itiaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makiramdam tamo po, king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't, king sulat ng San Pablo, karing tao, Galacia. Abalita nyo na, nung makanano ko, pamibiyebe, kanitang tutuntunan ko po, king reliyon daring Hudyo, at nung makanano king ligalig alang lunos, ing iglesia na ning Diyos, at nung makanano king depat, ing sablang agyuko, baking asira. Makauna akong epalak karing Hudyo, kakasing edad ko king pamanupad king udaismo. May git epalak ing katapatan ko karing kaugalyan daring kaya kaming pipumpunan. Dapot ing Diyos, king mal ng grasya, pinili na nako kanitapang atiku king atyanang induko, at inaos na nakong sumuyo kaya. At inyang biryana ning pakilala ka na ko ing anak no, ban ipanaral ko karing pagano ing maya pabalita tungkol kayo. Kulinapit manyawod kausukan kanino paman. Ni kumekikit Jerusalem para manakit karetang minunong meging apostol mumuna ka na ko. Bagkus minta kong agad-agad karin Arabia,
at kaybat migbalik ko ka rin Damasco. Kaybat ni ngatlong banwa, kanita ko pa mo minta king Jerusalem, ban makikit kang Pedro. Ang giyang menatili kong kaya bening kilub daring 15 aldo, ala kong ikit karing aliwang apostol, nune mo'y Santiago, ing kapatad ning Ginoo. Katutuan iting susulat ko, ako maglaram, ing Diyos balo na. Kaybat may mamunta ko karing miyayaliwang lugal karin Syria at Cilicia. King panahon na ito, ding miyembro daring iglesia ng Kristo karin Udeo, era ko pabalo lupo. Imbukod mong balo ring aliwa, king ako ing linigalig karelo kanitang minsan, ngeni ipanaral ke ing kasalpantayanan, apig kapalitan kong siran, king milabas a panawon. Inya maragul ing pamipasalamat do, king Diyos alang-alang kanako. Amano ning Ginoo. Tarian mo ko o Ginoo, king dalan painturo king bie alananggo. Tayran mo ko o Ginoo, king dalan painturo king bie alanganga. O Ginoo, sinuri mo ko at kakilala mo ko. Balo mo ing sablang daraptan ko. Ang kyang marayo at atalastas mo ing isipan ko. Akakit mo ko, magobra ko man o makapaynawa. Balo mo ing sablang daraptan ko. Tayran mo ko o Ginoo, king dalan painturo king bie alanganga. Ika ing linalang king sablang dake ning katawan ko. Inubog mo ko king atyanang indu ko. Pasalamatan da ka, uling sukat kang pitakutan, at pagmulalan ing dapat mo. Tayran mo ko o Ginoo, king dalan painturo king bie alanganga. Balo mo ning tambing ing kakong kaladwa, kening katawan ko, alang makalihim ke ka. Kanita pang miyuyubog ko, king makasalikot, at mirinan kong anyo, king malalam agabon. Tayran mo ko o Ginoo, king dalan painturo king bie alanganga. Parangalan tayo po may pabalita. Amano mo, antiyang sulu, amat nube, king pamaglakad ko, at salayang saslag, king kakong daklat. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At keka antimo rin, pamamasa king may pabalita pangkang sandukas. ligaya keka o Ginoo. King panaw na ito, tiglos dari Yesus sa dingalagad na ing pamaglakbera at miras da king meto nga baryo. Ing meto nga babaeng milagwan Marta, tinggap nung matula king kayang pibale-bale. Iti atin niyang kapatid da milagwan Maria. Linuklok iti king harapaning Ginoo at may kirandam king kayang tuturo. E nabaling harapan ng Marta, king dakadaobrang sukat ng daptan. Nya linapit siya kang Jesus at sinabi na, Ginoo, mo apapansin king ing kapatid ko, paboren na akong magobrang magdilidile. Pakisabi yun na mo kayo, ing saupa na ako. Dapat pekibat ng Ginoo, Marta, Marta, maliligalig ka at mayabala ka rin dakadabage. Dapat metong mo ing tunay kailangan. Tinudyang nemili Maria at iti emila ko kaya. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po king homilya. Magandang takip silim po. Takip silim na.
patapos naman ng maghapon ngayon, no? Hindi umpisa. No? Alin ba yung mas maganda? Umpisa, patapos? No? Sabi, sa bawat katapusan, meron namang simula. No? Kaya ang katapusan ay parang preparasyon lang sa simula. No? So anyway, ito pong ating pagtitipon ngayon. Ito rin ating paghahanda rin habang tayo nagpapasalamat sa Diyos para na rin sa araw ng bukas. Kaya mamaya po, magsisitulog tayo, magpapahinga, no, para lang manubalik ang ating lakas at maharapan ng mga bagong hamon, tungkulin at responsibilidad para bukas. No. Kung paano pa pag umaga, humingi tayo ng sapat na biyaya sa Diyos para maharapan ng anumang darating sa maghapon. So ganito naman, nagpapasalamat tayo sa ginawa na niya at hininging makapagpahinga tayo para kinabukasan, handa na naman tayo. Amen? At mayroon pong isang bata, minsan pinasukan ng kanyang tatay doon sa kanyang opisina. Yung bata, sabi lang ng bata sa kanyang tatay, "Daddy," sabi niya. At nang makita ng tatay ang kanyang anak, "Oh, ito yung cellphone, maglaro ka muna dyan." At umalis na yung bata. Ilang minuto lang nandun uli yung bata, "Daddy," sabi niya. At yung tatay naman, "Oh, ito yung pera, kung ano meron kang gustong bilhin dyan. Huwag mo na kang istorbohin dito. Kaya maglaro ka sa labas, yan. Kasama yung mga kaibigan mo." Umalis na po yung bata. At ilang minuto ulit, nandun ulit yung bata. "Daddy," sabi niya, "Oh, nandito ka na naman. Binigay ko na yung cellphone ko, pati yung pera. Ba't nandito ka pa?" At sabi ng bata, "Daddy, di ko naman kailangan ng cellphone. Di ko rin kailangan yung pera." "Anong kailangan mo? Pwede ba tayong maglaro?" No. Kung minsan po sa mga magulang, no, yung binibigay sa mga bata, mga anak nila, baka hindi man yung hinihingi. No. Baka yun lang ang binibigay ng mga magulang para hindi sila maistorbo. No. Pero hindi yun ang hiningi ng mga bata. No. Pwede bang kung minsan bilang magulang pakinggan nyo rin yung mga anak nyo para marinig kung anong kanilang hinihingi. No? At baka pag binigay yung kanilang hiningi, mas maging masaya sila. Di ba? Ganyan ang mga magulang. Kaligayahan nyo ang kaligayan ng mga anak para ibigay ang kanilang mga munting kahilingan. Yan din ang magpapasaya sa inyo kasi makikita nyo sa labi ng mga bata yung ngiti. No? Alam niyo po itong ating ebanghelyo ngayon, parang ganun ko rin nakikita. No? Itong ang Panginoon, pinasalan itong magkapatid na sina Marta at Maria. At si Marta ang sumalubong, masayang-masayang sinalubong ang Panginoon. Kaya lang pagkatapos noon, magkaiba ang ginawa nitong magkapatid no, si Marta nabisi doon sa kitchen para maganda ng makakain ng Panginoon at kanyang mga lagad. Samantala yung kapatid niyang si Maria naman, iba yung ginawa, umupo at nakinig sa mga turo at aral ng Panginoon. Kaya nung makita ni Marta yan at mukhang nakonsumi siya, no, o kaya na bang tawag dito, masyado siyang naabala doon sa kitchen. At nakita niya yung kanyang kapatid na parang prinsesang nakaupo na walang ginagawa. Sinabi niya rito sa bandang huli ng ebanghelyo, sabi niya, "Marta, Marta," sabi niya, "kay dami mong pinagkakabalahan at kay dami mong mga dinadaing," sabi niya. "Pero isa lang ang mahalaga. At ang pinili ni Maria ay ang mahalaga. At hindi mo yan pwedeng tanggalin o alisin sa kanya."
naparabagang sa Panginoon, mahalaga yung ginawa ni Marta na maganda ng mamimerienda ang Panginoon at yung kasama niya. Pero sa Panginoon, mas mahalaga yung pakikinig sa Kanya. Ang ginawa ni Maria. Kuminsan po, nahihirapan tayo sa pagpili ng mga bagay-bagay. Pero kung choice between good and evil, medyo maliwanag. No? Kung alin ang mabuti, kung alin ang masama. No? Madaling mamili. Makikita mo naman, luluto ka naman kung ano yung mabuti. At madaling piliin mo yung mabuti kung talagang ang puso mo ay sa kabutihan. In comparison sa isang masama. Pero in between both goods, yung parehong mabuti, mahirap dyan. No? Actually po, ang tawag dyan, pag namimili tayo sa pagitan ng dalawang mabuti, we call it discernment. No? Discernment. Kasi wala namang masama sa dalawa eh. Pareho silang mabuti. Pero like it or not, sa buhay po natin, they may be both good, pero there will always be one which is better, di ba? Pareho silang mabuti, pero sigurado mayroong mas maganda, mas mabuti. Andito nga po sa ating ebanghelyo ngayon, yung ginawa ni Marta ay mabuti naman, yung maganda ng merienda para sa Panginoon. Pero mas mabuti sa mata ng Panginoon, sa puso ng Panginoon, ang ginawa ni Maria, ang pakikinig sa Kanya. Sa wikang English po, attending to the Lord is good, but being attentive to the Lord is better. No. Alam nyo, pag nagsisimba tayo, kaya magandang nandito tayo, dito. No? Kasi pwedeng nandito tayo. We are attending to the Lord at the same time, attentive to the Lord. No, nagsisimba ka dito eh. Ang mahirap po dun sa pag mga live stream. Kaya siguro si Pope Francis medyo ayaw niya ng mga live stream. Kasi yung mga nagsisimba sa live stream, habang nagsisimba, nakapadyama. Habang nagsisimba, nagugas ng plato. Habang sinasabing nagsisimba, anong ginagawa dun sa bahay? They could be attending the Mass through live streaming, but they are not attentive to the Mass. No. Wala yung attention nila sa kanilang ginagawa. Nasa pag-uugas ng plato o namang ginagawa sa bahay. Okay lang yun. At least they are attending the Mass to live streaming. Pero much better yung we are attentive to the Lord. We listen attentively to the Lord. Kaya sa atin po, sana yan ang ating pagnilayan, makitang mahalaga. Masaya ang Panginoon na mayroon tayong ginagawa para sa Kanya. Pinaglilingkuran natin siya without Him telling us to do something for Him. Pero kung siya pong tatanungin, mas ikatutuwa niya na tayo'y laging attentive at makikinig muna sa Kanya before doing anything to please Him. Mas masaya siyang tayo nakikinig sa Kanya kaysa anumang ginagawa natin para sa Kanya without even consulting Him. Amen. Idulog natin ngayon sa Panginoon ating mga kailingan, tayong lahat, na ang ating puso at kaisipan ay laging nakabukas na para makinig sa mga turo at aral ng Panginoon. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para ka ring pamuntok ng Santa Iglesia,
Kalupan ng Mario, makirandam lasanang masalese, king kaburyaning Diyos, parang matampang ato paran, ing pamanayid da, king balayana, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para ka ring pamuntok ning kaya katang bansa, ela sa may git mababalisa at mayayabala karing dakalabagi. Nune ipamisan da, ing karelang pamagmalasakit, king ikakayap ding memalen, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para ka ring reliyosang marikil king karelang bie, king pamangadi, maging kanwanan lasana karing karelang kapatad, metong apamakirake karing aliwa, king kapayapan at tula ning pamangilala king Diyos, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para kaya katang balayan, atutuki balayan amituburan, mabiyasa ta sanang makirandam at tupad karing amano ning Ginoo, at kapilan man mimiwas king pamipatutukeyo, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngayon ipuwadwan ta mo yung sarili tang kapagnasan. Ginong Yesus, king kaya kang ebanghelyo, tuturo mo yung eke dapat maliligalig at mayabala karing dakalabage. Nasa mo yung makirandam karing kang amano, ban tumubo, at lumabong yung kasalpantayanan mi at kapanaligan ka. Pagirandaman mo sana at pakibatan din yung kayadwanan yung kang balayan, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ikat na tayo po yung pamagsadya karing ayin. Manalay kay pakamalang kapatad, banitin kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginoo, itindahon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligayan ng kayang lagyo, king kaya katamong kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Uy paming miglalang, kaniting tinapit alak, pagkaluban mong pamangan din kadadwamit katawan. Iti naman sanang ikaristya, baywanin kaya kaming sikanan, at pagdala na kayong kalusugan, akaisipan at katawan. Kaya dan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At keka antimurin. yat nayo rin puso yo. Makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numang kaninoy pa, Diyos kingalangang galubos may paya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi, king dali sa lugod, pagmasusyan ming kayang kamatayan, king mabiya kasalpantiyan papasyag ming kayang pangasabing mebye, king ganapakapanaligan, panayin ming panyatang namit mong kaligayan. Ulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa,
Daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian keka. Banal, banal, banal ya'y Ginoo, Diyos malupaya. Ibuigan mo ating lapat tingke, ang ligaya. Hosana, Hosana, tingka, katas-katasan. Nuwan ang daratan, ilagyo. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo. Ban para kaya kami madyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang lu, king pamaylas at kamatayan, kinuaning tinapi at pepasalamat siya keka. Pira sunet binyene karing kayang disipulo nga nam, kuanan niya iti kongan at kananye, itiing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, kaling kayang disipulo nga na, kuwanan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis, ing kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Hamibubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasadpantayanan. O Ginoo, tala pagligtas niya to, king kapamilatan ni Kristo, at pangasubli nebyemo, kinapus mo kami. Inyong inigaganakan mi pa, ing kamatayan at pamanyoblinam may biyening anak mo. Daram niya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kay meto yatu, ban may ganap yung ilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Ganaka mo na naman di kapatid ning Pepay Nawan at maninayang sabing miye, lalo-lalo na di Domingo Senior, Lola Josie at Ana. Ading alapang miyang unabye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king belanganga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at tinupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, puryandak at paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, pupuryandak at parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalantang mit mong kapanilang lugod king ipa, karingamanong tiruning Ginoo kaya katang.
Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Ban king kasopan ning kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Muling kekayaan at ikaw O ginaming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, na mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, na lawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At keka timurin. Iyang pangkahing waganing kapayapan king metong at metong kapayapan kaya kayo nga po kapayapan. Cordero ning Diyos, nilalako, king kasalanan ning yatu. Pagkaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, nilalako, king kasalanan ning yatu. Pagkaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, nilalako, king kasalanan ning yatu. Ipemuke kami, ing kapayapan. Ipemuke kami, ing kapayapan. Ipemu ing kapayapan. Ipemuke kami, ing kapayapan. Ipemu ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, imilalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaws king apunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapot ikas miyay nga manong mo, kumayap na ako.
Karim pong kayabe ming sisimba king live streaming. Siklaw tamo ban pangadyan ing dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamuan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko, hingatyo ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagi. At pag nasan ko, ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ning pinandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipahintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Imperata. Itamongan po, O Diyos sa ipami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakal ataw. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong itutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening beluan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyang unabye. Pagkalam mo ke kami, ing grasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaop kami, karetang at suking pamangailangan. Ipaniga po mikeka, ing patukunangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibye ang pong magari kambe mo, king kametunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indonin Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, mananasan ang iting Eukaristya, ing tandaning pamisan metong, agam pananak ing kekang Santa Iglesia, ing tunay pamisan metong at kapayapan. Tiyadan miking kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo. At keka antimorin. Bendisyonan na kanin Diyos, sa may paintutu, ing ipa, ating anak, ating banal Espiritu. Amen. Umen ako king kapayapan, at eko maliligalig at mayabala karing dakal abage. Salamat king Diyos. King Diyos. Aldo kang Maria, kagaling ket malsinta, uling yari kekeng ilu,
Diyos. Kaya kanyan po, dakal pong salamat. Magandang gabi. Marami pong salamat. Thank you.